Esta aspiradora se está vendiendo como pan caliente y ahorita verás por qué. Aparte de que tiene un diseño muy elegante, tiene un motor muy fuerte que aspira bastante bien. No solamente puedes usarla para limpiar el piso, sino que también es manual, para que así puedas llegar a esos rincones difíciles de llegar. Puedes limpiar debajo del sofá, debajo de la cama, debajo de los muebles porque se dobla bastante. Es recargable, así que no tienes que estar arrastrando el cable para todos lados, que simplemente estorba. Solamente la conectas a la base y listo. Muy bonita, muy elegante y además muy ligera. Tiene un contenedor muy grande que le abarca bastante basura. Para vaciar el bote de basura es muy sencillo, simplemente le das vuelta a la rosca y ya. Aquí puedes ver toda la basura que recogí. Bastante pequeña, pero también tiene muchos trozos de buen tamaño.